BJP a-party kali pulote bangso a-scheme ke pipon thekthe. Jok le klem dam pam sitame lake ruling lo pulote lake ruling atum si longchot. Keduk le longle aphan luchok bosta kejoksi kopine a-APHLC to a-Congress pulote lake laso scheme longlelo lake. Guarantee le. Uta jo, la chairman masi dak do nangdodun klunglo. Lapu ke Ronghidi pensi nangdodun klunglo, labang ta lusini kangchap loklo. Lahai atum ke computer operator loklo. Hala Rong Karbi a-PS president lo, ex secretary lo. Labang ke Nokterang a-in charge lo. Lasi nelitum pini ke dak ke BJP aphan kachinghon arat ansi kam klemchot. Lapen ke dak ke angsong ta ruling ke BJP pinak masi nelitum ke akhei kaprek aphan lake party kaprek aphan ke lake padai padai ta pi longle. Pirang ta pi. Pirang ta pipelo lake. Padai padai ta pidolo lake. Pidolo. Duk ne longle aphan luchok setame BJP aphan vote jokje pute ajat a-facility ta pipon thekthedetpo pu kaningje abang ke lake. Agyan kavenei, bak matha kethekthenei abangsi kaningje chotji. Pini oso atum setame, oso rong ro kejui atum setame, osomar atum setame laso alam ningjeje. Ba score hem dunde pin atum setame laso alam ke ningjeje. Tebonta pini BJP atum a-worker atum lason keningje. Ba BJP along MAC keman ta, kemandun Hersing Rongphar atum lason keningje ke lake a-ot amat ta kali. Lasi neli puji abang ke lalo, kedamtang an a-political party atum ta lason ningje abang ke la. ASDC ahut pusitame alam ke ningje ponpe le, ningje ponpe. Ba Congress ahut ta ningje ponpe. La-anchot kali, non kikhi bom. Bang akhei MAC tangho, EM tangho pu atum sitame BJP aphan vote jokje te facility nangpi ponpe pu abang ke, bang akhei abang ningje tu thela. Sitame ili Karbi atum amonit atum abangsi laso alam keningje. Ye BJP aphan vote jokje pute keduk le longle ipharlo chok pusitame rap re lapen ko kerap pajir ponpe vel facility pi pon thekthelo pu kaningje ke. Lake ladak pen masi methang BJP atum si a-ot atur chepaklangpo. Je netum ke Karbi akhei aphan kachinghon ave. Lapen khei longri aphan kecherai kom ave. Netum methang methang apok onta chok pu ya si alangtum matha chematha ponlo. Sitame alanglitum kematha nangji ke lalo. Pini hala Hersing Rongphar pus not ba BJP team Karbi Anglong atum do-an MP MLA pen danglok atum sitame pini kechematha nangji ke lalo. Alanglitum keduk kelak akhi adat pensi alanglitum pini arleng kethe keman pule puta chok. Kopilo pute akhi adat mane keduk kelak atum kepidun pute hala ador keso nei a-vote kepidun henlo. Lake tangka maha kerapdun anta soselo. Pini rat atum jongsi vote jokje pahai he pusonte alangliphan la arleng kethe kemanji ye alangli mandun un-e. Sitame keduk kelak rat atum abang vote joklo pahailo. Sitame ladak ke alanglitum memei meeting along ta ningje ponver. Karbi Anglong CEM ta ningje. Je ladak ke khei dhorom chipu nangnelo, party alam chipu nangnelo, Karbi te Karbi pusi chipu pu pon, mei meeting along keningje pon. Sitame non ateng pute alanglitum ko-anlo de mei meeting along lam keningje pen alanglitum alam keningje, laso alam abang ke alanglitum abang ke chepapeng pedet. Ba alanglitum ke kepachobei ason pamandet. Lasi dak pen chininoi, pini BJP along klemdunvek, klemdunvek atum sitame non nangkechirui saidelo. Je BJP atum keklem kedam kechokche thekdun longsi non abang ke ongdung BJP along keklemdun atum abang ke amethang methang a-party che-o pen non kevangji atum si chesik dingdanglo. Lasi non ateng le pute ilitum langdam ma Karbi atum sakori pu alam heloving lo, contract pu alam heloving lo. Facility pine school tangho, medical tangho, lahai kelongdunji ke ilitum heloving lo, si kechelang ahem tangho, lang kejun aphan tangho, tovar me tangho pu abang ke helopik alam lo, la abang ke development amat klem thekthe athema aso asa, aso asa akam, non Arunodoi, Arunodoi ke akam et abang ke hemepi jangrepi atum aphansi, hemepi atum aphan kipi a-scheme ta ongte. Ba keduk ningve anta, ningve ningdam ta an chomu ave, hajira kangdat atum kecholong thekthe, ari tikok, akeng tikok. Tan ongte lahai atum aphan a-scheme, amek kave ano kangthong lahai atum aphan a-scheme. Handicap scheme pule pudet setame hingno ne laso Arunodoi ke. Apoisa ta ke-ongdoi ta kali. 250. La-anvet apoisa anta alanglitum Karbi akhei aphan social media along pachitak seset, chipaklang seset, lahai scheme ta piponpe bo ke. Lake hemepi atum a-scheme anta kechothidun pule ilitum pu jongdunde ta hingno ne ne. Lasi lahai Arunodoi ke okor BJP keklem atumsi longchot nangji pu kali. Lake do-an ilitum la keduk kelak atum aphan an abang ke kipiponji keplek keplak ke avelo ladak ke. Lasi nelitum kejongdunji abang ke lolo, APHLC jongsi Karbi Anglong nangkechari longlo pute, nelitum ke Congress avelo, CPIML avelo, ASDC avelo, BJP avelo, angton pensi kipiponpo Karbi aphan an abang ke. Lasi lason alanglitum keningje ke chitherak vik nangji pen monit agyan ateng pen pute laso keningje abang ke alanglitum ke Karbi arat atum aphansi diya chohang nangle. Je netum lason keningje bhurdetlo apotsi nangmapdet pu alanglitum diya chohang vek nangji labang ke. Rat atum aphan, nelitum aphan abang di, rat atum aphansi diya chohang nangji. Lason keningje alanglitum a-ot adur, mo lam a-ot-e adurde alam keningjepon abang ke kevangjilang anta ningjeponpedet nangji. Lasi ilitum theklonglo kedam atang anta Arunodoi chot kalilo. Control sang kipi anta je ajo barota kipi puta dolo. Je ha BJP kali atum aphan an ke tip paberdun pamepo, sang pipedet. Ko-an le no kehelo pen pavang pame pamepo. Areng angse pachevoijui, pachevoijui. Abek khali pachevoijui, pachevoijui puta dopiklo. Lasi sitame latum pini arni ta Karbi akhei aphan kachinghon pachoji. But jir ta ave apotsi BJP along keklem kedam atum an abang ke non kevangji MLA pen abang ke nanglitum mathanon, lason son ar kematha thekthe, EM atum, CEM atum, MP, MLA atumsi lason Karbi Anglong kepachariji pu abang ke keduk atum ke ketia chingthurpon un-elo. La Arunodoi scheme an le kipiponji aning keho dokoklang pulote konatsi akaprek kaprek a-scheme ba thetan thetan, thedung thedung keduk atum le konatsi kerap kelongdunlang ba kecholongdun theklang. Ako pi ta pipelo. Lasi neli 26 nong Duarbagori APHLC pen ke lasi pachinidun chotlo, kardom.